Rainan jagat Galungan nemoning tanggal 24 Juli 2019 sané lintang, krama Hindu saking Bali sané jenek ring Washington DC, Amerika Serikat, wau sida ngamargiang pangubaktian. Kapialang saking genah pura sané nénten wénten irika, punika mawinan ngawigunayang silih tunggil genah krama Hindu ring Washington. Pinaka nyanggra rainan jagat Galungan nemoning rahina Buda tanggal 24 Juli sané lintang, krama Hindu saking Bali sané jenek ring Washington DC, malarapan antuk ngamargiang makudang sesolahan gamelan. Nanging rahina Galungan puniki, sida kamargiang ring genah silih tunggil krama Hindu sané kaguyub saking Banjar Bali USA. Sebenarnya Galungan itu hari Rabu kemarin, tapi hari ini masih merupakan bagian dari perayaan Galungan dan Kuningan. Kuningan nanti jatuh pada hari Sabtu depan. Dan untuk perayaan Galungan di Amerika, ada sedikit modifikasi, perubahan dibanding di Bali. Kami memakai filosofi Desa Kalapatra yang artinya menyesuaikan dengan keadaan. Krama Hindu sané wénten ring Washington DC miwah kalih panegara irika, Maryland miwah Virginia, akéhnyané wantah kantos 15 KK, kirangan saking 100 diri. Duaning genah pura sané ten wénten irika, pamargin ipun kaénter olih ketua komunitas. Warsa sané mangkin, rahina Galungan kamargiang ring kota Gaithersburg, Maryland, ring jero saking krama Ika Inggas. Galungan seperti ini kita ingin bisa berkumpul. Namun karena kalau di Bali sih ada pura dan sebagainya ya, ada tempat-tempat pura keluarga, tapi di sini kita semua keluarga besar dan tidak ada pura ya. Di rumah sendiri bisa jadi tempat kita berkumpul untuk bersembahyang karena Tuhan ada di mana-mana, nggih. Pamargin rainan Galungan puniki kadagingin sesolahan marupa gamelan Amerika saking kota Richmond, gamelan gender taler ngiringang pamargin pangubaktian krama. Andy McCraw pinaka asisten profesor jurusan etnomusikologi miwah manggala gamelan Universitas Richmond. Dané kasarengin tigang diri sané tiosan rauh saking genah sané doh. Christian, I think there are certain elements that I can connect to. And there's a sense of a congregation, of a group of people coming together, and there's music, and there's food, and most religions kind of have those put together. So it feels good. Risampun pangubaktian puput kamargiang, akéh krama non-Hindu ngrauhin genah punika, antuk miarsayang igelan rejang renteng, sataler ring ajeng-ajengan Bali sané sampun kacumawisang. Tim Liputan nguning.